Godmorgen. Godmorgen. Aallartuulerluni. Ilinnullu saaqqatilaaruk uanga ajugaannarsinnaanngilanga. Ullutut majornaqaaq uanga talera siaarsinnaanngorukku. Aatsaat imaattussuara. Okay. Ullumikkut seqinnerissat? Aallartuulerluni aqagu. Ullumikkut naggammi vloggerallarnerput taakku biiliniut qanippasittarnermut. Brugseniliaannaratta matua qanoq pinerpoq asseqqagami Nuuk Centerimi. Taava parkerertalluni avunarujuuniaruni eqiagigamiuk. Aqagu umiarsuarmik aallassuunga. Takorloorpara aqqutaaniaasiit immiussissallunga, taava una video takugussiuk ullumikkuuniarsimassaaq taava. Umiarsuaq aqqusaaraangat alakkaarusukkussi tamatigut niullunga alakkaasarpunga imaluunniit silataani alakkalaartuaannarpara. Taava massakkut kammalaatiga neriartoqatigissuara. Taava Qaqortumukalerpunga. Ilinniarnera tasamani ingerlakkakku. Taava Qaqortumiilaariarluta sivikitsuaqqamik internetsilernianngilangaluunniit piffissaq siulleq. Kisianni atuarfimmi internettikkut malinnaajumaarpunga. Taavalu Qaqortumiilaariarluta Islandimut ingerlaqqissalluta. Taava oktoberimi maanga Nuummut aqqusaaqqissunga ullut marluk. Siiva eqqaanikuuaa aamma, taannaqila oqalullu. Eqqaanikuuaa aamma videomik ilaarusukkussi ilaasinnaanngussasoq kisianni maluginiarpara biilingaaratta taasiit aqqusinermik immiussineq ajoratta naapitaqarpiarneq ajorluta. Kisianni naaperiasaassagaluaruma pisiniaraangatta kamera nassartarpara, arlaannik naaperiasaassaguma ilaarusukkuit takannarujuk imaat, arlaat nalunngisaq aloorsinnaavat, inuulluaqqusilaarlutit, nassiussilaarlutit, tupatsilaarlugit, qanorluunniit illit immersinnaavat ilaanerni. Qanormaa ilanngukkusukkukku Instagrammitit sukujuit tassuuna aamma shout outersinnaallugit. Massakkut utaqqinera, utaqqerujoorninni 3 minutsingaja oqaloreerlunga, qujanaq. Ulloq ingerlateqqilerpara. Katuami nerilersunga. Naggataajusaq ulloqeqqat Nuummi. Aamma kaagisulaariarlugu. Igaffimmut nerisassarsiorpallakkatta. Uanga uku nukkama kalvesteg. Uanga kyllingitornerusarama neqitortorsuuneq ajorlunga. Webkamerakkut nangilaaginnarpara unnuk nerisavut. Naa, aajuk sinneqangaatsiarpara Katuami nerinikuunermi inissaqannginnami. Naluara qaqugu uploadereqqissanerlunga, periarfissaq apeqqutaappoq neriullunga, ajornanngippat, piffissaq qaninnerpaami. Asasa baajilaarniakkit illit qaqugu nueqqissut. Bye. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit eqqaamallugu subscribernissat. Taavalu sukujuit assigiinngitsut aamma malinnaaffigerusukkumma. Inuunera pissanganarsinnaasorujussuusarpoq. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut, videomi ilaaniarisi, takugassinga. Bye.